G'a kaˇ g'a na chehˇ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo taˇ te law awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˍ ve kawꞈ ve gu leh leh venˇbaˆ htaꞈ hkehˉ hk'a leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh caˉ daꞈ la g'a tuˬ, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Co ha yaꞈ k'aw k'o, a htaꞈ yawˇ shehˆ yuˬ, a lo ve awˬ g'aˇ laˇ. Co co ve chehˇ hk'aˇ, oˇ hk'aˬ g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ shehˆ kehˬ ve hk'aw laˇ peuˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo gawˬ taˍ dawˇ sha ve tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gawˬ taˍ dawˇ sha cawˬ piˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shalom tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw cuˇ leh gawˬ taˍ dawˇ sha piˇ-oˆ k'oˆ leh laꞈ sheh caˇ daꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 24 htaꞈ maˇ g'a henˇ k'o, chaw hpehꞈ shu-a. Maꞈhtehˍ 24 htaꞈ maˇ g'a henˇ k'o, cuˇ yiˍ maˇ g'a. Maꞈhtehˍ 24 htaꞈ g'a henˇ k'o, teꞈ la nawˇ la tuˬ yoˬ, peꞈ ve pa ve g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 24 chi awˬ oˇ htaˇ ve awˬ lawn, chi beuꞈ ve awˬ lawn leh, laˬ tuˬ ve awˬ lawn leh, co co taiˍ taiˍ ve awˬ lawn kaꞈ, kaˇ naˆ uiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ faˉ taˍ toꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ miˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui duˇ tawˆ leh, ngaˬ hui duˇ tawˆ leh ngaˬ hui hpeuꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ 24. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha awˬ bon awˬ shiˍ g'a tuˬ teˇ g'aˇ le, a yeˇ yuˬ leh ngaˬ hui caˉ leh teˇ hkeh tiꞈ-oˬ le, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ. Maꞈhtehˍ 24 ka naˆ ehˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heꞈ yuˬ peꞈ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ hpfuhˇ laˬ leh, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heꞈ yuˬ peꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ-a tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a kawˆ cheꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 24 htaꞈ ka naˆ ehˉ 1 te leh 51 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi pawꞈ hk'e ngaˬ hui henˇ peuˬ le. Maꞈhtehˍ 24 chi awˬ ka naˆ ehˉ 1, ka naˆ ehˉ 1 te leh 20 awˬ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 3 chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e oˇ kaꞈ mui-a leh, Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo mui chehˇ-a leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ chi ve awˬ yanˇ leh tuˬ ve leh, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ leh, suhˍ k'awꞈ suhˍ baˇ ve awˬ lawn htaꞈ hto piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ka naˆ ehˉ 1 leh 2 awˬ hpehꞈ taˍ-oˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. AD 70 hk'awꞈ htaˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Tiˇtuˆ dawˆ paˆ piˇ taˍ-oˬ. Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ dawˆ paˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ dawˆ paˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ-a sheˍ ve. Bon yehˬ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve chaw dawˆ paˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh, suhˍ k'awꞈ suhˍ baˇ ve awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ tawˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ shehˆ pawˆ, shehˆ maˬ teˇ maˬ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ve k'awꞈ taˍ te leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo 306 maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ yanˇ gawˬ, a ciˉ gawˬ daꞈ dawˇ sha ve nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 306 maˬ, suhˍ k'awꞈ suhˍ baˇ ve nyiˇ hkuˇ teˇ hkuˇ, awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, a tiˉ Hkriꞈ 300 nyi awˬ hpehꞈ taˍ peuˬ. Hk'e k'o Maꞈhtehˍ 24 ve kaˇ nehˉ 3 maˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ leh, shehˆ te leh awˬ g'uˇ suhˍ chi awˬ hk'a k'ai ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, kaˇ nehˉ shehˆ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ tawˇ yaw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ lawn. Oˇ htaˇ Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo mui chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ geh laˬ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ le. Nawˬ k'awꞈ yaˇ laˇ tuˬ ve leh miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh tuˬ ve awˬ heˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ hto laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ le. Le, oˇ ve chi awˬ, chi ve bon yehˬ lonˉ k'oˆ ve meh, bon yehˬ lonˉ a le, bon yehˬ lonˉ chi awˬ peuˬ a-oˬ le. Kaˇ nehˉ awˬ hk'aw lo peuˬ a-oˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, coˇ awˬ naw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ, haˉ pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ shu te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ oˇ ve a nyi ma chehˇ ve le. Haˉ pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ shu te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve chi awˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ na htehꞈ piˇ ve kaˇ nehˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ peuˬ a taˇ-oˬ. Teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve a k'oˆ chehˇ ve meh. Chi taˆ la ve a na chehˇ ve maˇ heˆ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ peuˬ htaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh suhˉ jehˬ leh teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve, oˇ teˇ yanˇ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve kaꞈ chaw kaꞈ taˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh tuˬ ve chi ve chi awˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ k'oˆ chehˇ ve meh. Miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ peuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve chaw yaˇ maˇ g'a uˉ peunˍ-oˬ. Teˇ hinˉ hk'awꞈ, teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ peuˬ k'o, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ hpehˇ tawˆ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ peuˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ maˍ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ suhˉ jehˬ kuiˬ g'a ca huˉ tuˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a suhˍ baˬ ve chi teˇ pawˆ, teˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a suhˍ baˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awˆ-oˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awˆ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw maˇ g'a ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hinˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw k'o yawˇ chiˇ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Teˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, teˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ le. Suh ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve, chaw hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Teˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, biˇ a laˇ k'o maꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma aˬ miˍ leh maꞈ shiˍ yaꞈ la leh toˇ baˬ tuˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o laˇ tsuhꞈ ve hk'awꞈ ve, haˉ k'oˍ hk'aw ca suh ve, suhˆ tehˉ k'o hawˉ ca suh ve laˇ, yaꞈ k'aw hpu ca suh ve laˇ, aˉ hk'aw ca suh ve laˇ, cuˇ yehˬ ca suh ve laˇ, awˬ caˇ kuiˬ iˉ kaˆ heˆ kuiˬ ca suh ve laˇ, cheˇ yoˬ ca suh ve laˇ, hk'aˬ hk'e suh ve kaꞈ yaꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ teꞈ tu la leh co awˬ pa G'uiˬsha suhˉ jehˬ kuiˬ g'a ca huˉ tuˬ ve, co kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, co tiꞈ ha tiꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, co co taiˍ taiˍ aˬ miˍ leh maꞈ shiˍ toꞈ chehˇ ve moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ ve, chaw aꞈ toꞈ ve aˬ miˍ mvuhˇ hk'aw k'oˆ ve chaw co co taiˍ taiˍ g'a maˇ leh-o ve k'o, toꞈ baˬ kaꞈ maˇ toꞈ baˬ e puiˉ ve, hk'aˬ maˇ toꞈ shiˍ kaꞈ maˇ toꞈ g'a ve teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ chiꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ ve, aˬ miˍ awˬ toꞈ htawˇ kaꞈ, suh g'awˇ htaꞈ aˬ miˍ toˇ hpehˇ k'o chi g'awˇ toꞈ baˬ e k'o suhˉ g'uiˬ ceh tiˉ leuˉ a ve le. Hk'e k'o chaw chi awˬ moˬ naˆ hoꞈ baˬ keu kaꞈ maˇ toꞈ baˬ e mehˍ. Awˬ lawn k'o, shiˍ ve awˬ to g'a g'a ve yawˇ hui kaꞈ, teꞈ tu la ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to k'awꞈ g'a ve co co taiˍ taiˍ, shiˍ ve awˬ to g'a g'a ve mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ yaꞈ maˇ g'a ve chaw kaꞈ, chi htaꞈ pa taw, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo fawˆ mehˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ, teˇ meunˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kaꞈ maˇ jehˇ, teˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ shehˆ jehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha teˇ shehˆ hk'awꞈ yaꞈ piˇ peuˬ k'o, teˇ shehˆ jehˇ piˇ a, teˇ ha pa jehˇ piˇ a k'oˆ ve maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Teˇ nyi hk'a hpeuꞈ aˬ miˍ toꞈ ve g'a hkanˍ ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ naˍ riˍ jehˇ piˇ a k'oˆ ve maˇ cawˬ. Jehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, jehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw moˬ naˆ hoꞈ aꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tcuh gaˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve teˇ maˬ a yiˇ uiˍ g'a nawˬ chehˇ sha tuˬ ve laˇ, awˬ g'a caˇ tuˬ ve laˇ, iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ ve laˇ, hpu shi g'a tuˬ ve laˇ. Chi ve aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ ve chaw, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tcuh k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu-ehˍ te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ te ve k'o, chaw chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve aꞈ tiˉ lawˬ ve, aꞈ ma tiˉ lawˬ ve, paw sha tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hpehꞈ sha tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, chi ve aꞈ tiˉ lawˬ ve chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ bon lawˬ ve k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ tuˬ kaꞈ bon lawˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw venˇbaˆ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ peuˬ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve aꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˍ k'ai sheˆ k'ai puiˉ a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'a ceh tiˉ pehˇ daꞈ chehˇ. Zuhꞈ maˇ g'a dawˬ tuˬ, shu aꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, shu aꞈ maˇ g'a dawˬ heuˆ tuˬ, shu aꞈ maˇ g'a hk'aiˉ heuˆ tuˬ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, g'aꞈ yuˬ leh ca g'a maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh peˬ ve pa ve te laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ sha sha ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ nawˬ awˬ to moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-o tehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yonˍ cheˇ g'a-oˬ laˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve nyi hk'aˇ suh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ laˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hpehꞈ laˇ peuˬ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ g'a leh oˇ ve htaꞈ lawˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha hpehꞈ laˇ peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tehꞈ tehꞈ-oˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a laˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw aˬ miˍ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw iˉ kaˆ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw mvuhˇ haw htaꞈ kaꞈ shuˍ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw naˬ shaˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw naˬ maˇ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ laˇ. Co dawˆ zuhˆ tcuhˉ leh maiˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ g'a peuˬ laˇ. K'oˆ ve chi yonˍ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ a. Nawˬ awˬ to daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ teˇ pawˆ paw peuˬ laˇ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ laˇ. Oˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ g'a leh yonˍ g'a tuˬ k'awꞈ leh meuˇ na nyi hkawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ yonˍ ve aꞈ ca daꞈ ve le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ peˬ ve pa ve kaꞈ g'a ve mehˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ, kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve mehˍ. Yonˍ ve cawˬ leh kanˉ maˇ te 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 leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve, Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve, Yaˍkoˆ. Chi htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ ceuˬ chi yonˍ ve leh kanˉ te ve htawˇ kaꞈ g'a cawˬ ve ce. Kanˉ te ve k'oˆ gaˇ ve chi co ha hpawˇ lo, co ha hpawˇ lo ve kanˉ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haw daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 24 ve htaꞈ kaˇ naˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇ naˉ ehˉ shehˆ maˬ chi awˬ laꞈ g'awˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ ve oˇ teˇ taw k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ naˉ ehˉ awˇ te leh, kaˇ naˉ ehˉ awˇ te leh 14 chi awˬ, toꞈ lonˉ hk'aˬ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ teˇ taw shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˍ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ naˉ, g'awˇ maˬ na shaˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ hpfuhˇ laˬ leh ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ piˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a k'awꞈ cheˆ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ mvuhˇmiˬ teˇ piˇ leh teˇ piˇ yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ heˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve, chi hk'a peu-eˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chaw maˇ maˇ hkui hteˆ poˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ piˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˍ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi beuꞈ kuiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ peuˬ-a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve chi aꞈ, g'aw k'ai taˍ ve awˬ leh teˇ chi awˬ chaw, toꞈ lonˉ hkaˍ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ yanˇ hpehꞈ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Maˍ paˍ sheˆ paˍ htawˇ kaꞈ chaw maˇ maˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ te leh, awˬ te leh teˇ chi ngaˇ chi awˬ, awˬ te leh, awˬ te leh teˇ chi awˬ chi awˬ, hpehꞈ la taˍ-oˬ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve hk'e le le kaꞈ shuˍ ve le hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o, hpehꞈ la taˍ-oˬ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ ca shuˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ AD 70 hk'awꞈ htaˇ maˇ bawˆ paˇ piˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tawˆ la taˍ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ a laˬ hk'e AD 67, 67 hk'awꞈ te leh taˍ hoˆ aꞈ piˇ ve laˇ ve a laˬ hk'e, nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ shehˆ hk'awꞈ hoˆ leh AD 70 hk'awꞈ htaˇ venˇ hk'aw lo bawˆ ve lo, Roˉmaꞈ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaw iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ maˇ caˇ liˇ jaˇ ve le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la ve hk'e le hpehꞈ ve teˇ pfuhˍ peuˬ teˇ pfuhˍ, teˇ pfuhˍ peuˬ teˇ pfuhˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ loꞈ ve yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ yaˇ ehˉ kaꞈ tawˆ pehˍ aˉ htaw chaw pehˍ, a laˬ hk'e chaw nyiˇ laˬ g'aˇ hk'e shu tawˆ pehˍ shu chaw pehˍ leh awˬ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ yawˇ g'aꞈ hpaw peuˬ g'a piˇ ve le. Oˇ teˇ pawˆ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Oˇ ve teˇ pawˆ chaw chi ve awˬ leh teˇ chi awˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ e laˇ. Awˬ leh teˇ chi awˬ k'oˆ ve chi, chi miˬguiˬ ve leh tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve, toꞈ lonˉ hkaˍ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi awˬ maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ tawˆ la taˇ jaˇ peuˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ mehˍ. A shu i caˇ kaꞈ, AD 70 hk'awꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve aˬ tiꞈ Hkriꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ ve caˇ paˍ lonˉ tawˆ la jaˇ peuˬ, tawˆ la jaˇ peuˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ jaˇ maˇ jaˇ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la jaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ tiꞈ Hkriꞈ tehˬ tehˬ ve ciˇ ca leˇ ca ve awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ teˇ g'aˇ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ tawˆ la tuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o, a suhˍ taˇ teˇ pawˆ maˍ k'ai ve hk'e le. A laˬ hk'e 1900 hk'awꞈ, 1900 hk'awꞈ hpaˆ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1900 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍsuˆ, maˇ heˆ heˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve 34 g'aˇ hk'e tawˆ la taˇ jaw-oˬ tehꞈ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ le. Siˉmonˍ miˬguiˬ teˇ g'uiˬ le, Dositheus, Samaritan teˇ g'uiˬ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Tertullian, Tertullian of Antwerp k'oˆ ve, awˇ g'aˇ teˇ chaw Ananias, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Bernhard, Muller, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ John Nicholas Thomas, suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Arnold Porter, Arnold Porter, hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Hozekhiel, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Mirazi Hassan Bahaullah, 10 g'aˇ chaw Jacobia Mitsas Marui, 11 g'aˇ chaw William W. Davis, 12 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Cyrus Reed, 13 g'aˇ chaw Abrusin, 14 g'aˇ chaw Father George Baker, 15 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Andrew Marshall, 16 g'aˇ chaw Samuel, 16 g'aˇ chaw Samuel An Vion, 17 g'aˇ chaw An Shahon le, 18 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw San Mun Mun, 19 g'aˇ chaw Yave Bin Yave, 20 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Lasolu Hto, 21 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Vani Bit, 22 Lesu Matayoshi, 23 John Mushok, 24 g'aˇ chaw Claudine Voriho, 25 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Jose Luis de Jesus, 26 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Ero Cristo, 27 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Apollo Pueblo, 28 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw David Lake, 29 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Bray David Matthew, 30 g'aˇ teˇ g'aˇ chaw David Collins, 31 g'aˇ chaw Mary David Crasto, 32 Sekou Top, 33 Alan John Miller, 34 David Sheila, chaw 34 g'aˇ. Hk'e k'o laꞈ hehˉ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve chaw Yeˍsuˆ ma le. 1900 hk'awꞈ, 1900 hk'awꞈ ve aˬ laˬ hk'e 100 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ heˆ ve Yeˍsuˆ 34 g'aˇ hpaˆ k'awꞈ laˇ-oˬ. Hk'e k'o laꞈ hehˉ chi teˇ hkui 2000 hk'awꞈ cawˬ paˇ lo kaꞈ, maˇ heˆ Yeˍsuˆ ma kaꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ve le. Hk'e yoˬ law k'o, Maꞈhtehˍ 24 awˬ hk'aw lo ve 4 te leh 14 awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ maˇ kaꞈ sheˍ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shiˍ a loˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve a k'oˆ chehˇ ve mehˍ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo chaw, ka naˉ 11, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ piˍ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ gaˬ hiˍ yuˬ piˍ yuˬ g'a ve le. Chi hk'e teˇ hkui teˇ awˬ hk'a dehꞈ piˍ yuˬ hiˍ yuˬ g'a ve caꞈ maˇ cawˬ mawˬ. Hk'a dehꞈ teꞈ yuˬ paˍ k'o hiˍ yuˬ piˍ yuˬ maˇ g'a-o le. Yonˍ daꞈ maˇ yonˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw yuˬ piˍ yuˬ ve g'a hkanˍ ve mehˍ. Chi hk'a k'oˆ laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ chaw suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ sheˍ ve mehˍ hk'e kaꞈ. Hk'e yoˬ law k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ ve hk'e le le ve awˬ lawn lonˉ ma teˇ hpaˍ kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Maꞈhtehˍ 4:4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, hiˍ yuˬ piˍ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, maˇ heˆ heˆ ve Meˍsiˉyaꞈ tawˆ la ve le, maꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ leh maꞈ hpehꞈ ve kaꞈ hpehꞈ jaˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ kaꞈ chehˇ pawˆ hpehꞈ taˍ-oˬ. Naˍ beuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ-oˬ le. Meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ hpehꞈ taˍ peuˬ. Miˬguiˬ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ-oˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shu tcuhˍ yaꞈ ve g'a hkanˍ pehˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ le. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la jaˇ-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ i k'ai jaˇ-oˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ-oˬ le chi beuꞈ. Aˬ laˬ hk'e k'oˆ law k'o, aˬ laˬ hk'e k'oˆ k'o 10 ceuˬ hk'e cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ 10 ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh tuˬ ve 10 ceuˬ chi awˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo chi ve 10 ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve mehˍ. Chi teˇ hkui aˉ g'uiˬ ha hk'e ce ve le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ heˆ teˇ chi maˬ cawˬ ve le. Yaꞈ shu k'oˆ ve hk'e le, beˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ heˆ ve Meˍsiˉyaꞈ, miˬ teˇ peꞈ leh teˇ peꞈ maꞈ hpehꞈ ve, meuꞈ ve kaˆ ve naˍ beuˬ teˇ hpaˍ, miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve, pawˇ lawˉ hpehꞈ maˇ heˆ heˆ ve tawˆ la ve haꞈ pehnˇ ve i k'ai yawˇ k'ai leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi kaꞈ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi ve teˇ chi ceuˬ chi awˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ awˉ lawˉ te tawˆ awˬ hk'aw lo jaˇ jaˇ leuˉ jaˇ hpehꞈ tuˬ ve, chaw awˬ hiˉ laˬ g'aˇ suh tuˬ ve, chi beuꞈ hk'e ceh teˇ chi nyiˇ chi laˬ teˇ ha laˬ ceh suh ve maˇ heˆ le. Awˬ hiˉ laˬ suh tuˬ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ awˉ lawˉ te tawˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve hkawꞈ ma ka naˆ ehˉ te te leh teˇ chi suhˍ yoˬ le. Chi htaꞈ g'aw nyi shaˍ mehˍ. Chi teˇ hkawꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ loꞈ e a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ e ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw le, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw aꞈ chehˇ a ve, oˇ ve awˬ lawn suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ loꞈ e ve le chi teˇ hkawꞈ. Bon lawˬ shaˍ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ awˉ lawˉ te tawˆ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve. Maꞈhtehˍ 24 ka naˆ ehˉ 8 ma awˬ hk'aw lo, chi hk'a peu-eˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, the beginning of sorrow. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, dawˇ teꞈ kaˇ teꞈ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ shuˍ shaꞈ jaˇ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ ma. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve hkawꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, oˇ ve awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ mvuhˇ awˬ hkeh awˉ lawˉ tawˆ la ve mehˍ. Ka naˆ ehˉ te te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ te te leh teˇ chi suhˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Maˇ g'aw shehˍ htaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ, aˬ ma te iˉ mvuhˇ awˬ ha chi ma ma tawˆ la ve le k'oˆ k'o, teˇ baˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi laiˉ hpawˇ kaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ ceh g'a tuˬ ve yaꞈ le, iˉ mvuhˇ awˬ hkeh cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn peu teˇ hkeh hpuˉ ehˍ ve, nyiˇ ehˍ ve leh naˆ tawˇ ve leh hpui hk'aw ve iˉ mvuhˇ le. Hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ gawˬ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'e le le te tawˆ la ve Anˍtiˆhkriꞈ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ ma awˬ hk'aw lo, yawˇ chaw gawˬ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'e le nyi ma daꞈ lehˬ te ve oˇ hk'e ve naˉ, chaw aꞈ ga piˇ ve te ve oˇ hk'e le ve, nyiˇ ehˍ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ maꞈ hpehꞈ tuˬ ve iˉ mvuhˇ, awˬ suhˍ sheˍ ve iˉ mvuhˇ, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ, naˆ tawˇ ve iˉ mvuhˇ le, naˆ tawˇ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ, meuꞈ ve kaˆ ve le, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ le, meuꞈ ve kaˆ ve, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ suh ve, Anˍtiˆhkriꞈ tawˆ la ve chi awˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ hk'e le le te tawˆ la ve te ve yawˇ. Hk'e k'o iˉ mvuhˇ nyiˇ hkeh nyiˇ ehˍ ve chaw maꞈ hpehꞈ tuˬ ve iˉ mvuhˇ k'oˆ ve maꞈ hpehꞈ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ maꞈ lonˉ hpehꞈ chaw suh jaˇ, maꞈ lonˉ hpehꞈ chaw suh jaˇ tuˬ, naˆ tawˇ ve iˉ mvuhˇ chaw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ maˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ maˇ hpehꞈ ve pa taw chaw suh ve, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ kaꞈ chaw suh ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ iˉ mvuhˇ awˬ ta teˇ hpaˍ awˬ hkeh chi ve teˇ hpaˍ, chi awˬ heˆ lonˉ tawˆ la ve le. Yawˇ haꞈ g'a mawˬ a ve, chi ve tawˆ la g'a tuˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo zuhˆ tcuhˉ ve yawˇ g'a hpui hpehˇ sheˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpui hpehˇ a laˇ law k'o, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ tawˆ la ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˆ awˉ lawˉ peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ 24, ka naˆ ehˉ te te leh, ngaˬ htaꞈ awˉ lawˉ g'aw shaˍ. Zuhˆ tcuhˉ taˍ ve teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ lehˬ zuhˆ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ hpaw ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Zuhˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'o hpaw maˇ hpehꞈ ve, hpaw maˇ g'a ve, liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo dawˆ nehˉ ve, zuhˆ tcuhˉ ve oˇ ve htaꞈ hpaw ve k'oˆ ve le. Yawˬ ehˉ lehˬ zuhˆ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ hpaw ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh awˬ hk'aw lo teˇ hkeh lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh k'oˆ ve chaw, ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ awˬ k'oˆ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yawˇhanˬ htaꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hkeh lehˬ, mvuhˇ tawˍ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve chaw Yoˇhanˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ le. Hpu ehˍ ve iˉ maꞈ tcuh leh, iˉ mvuhˇ chi shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve, iˉ mvuhˇ chi shehˍ hpaˇ chi awˬ suhˍ uˉ tcuhˍ g'a ve ceˇ, suhˍ uˉ tcuhˍ hk'awꞈ ve hk'e k'o, yawˇ awˬ jawˇmawˇ g'a te ve, awˬ jawˇmawˇ hk'e le te tawˆ la ve le. Chi Anˍtiˍhkiˇhriˆ htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Hkaˆ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ shiˍ ve ceˇ. Hkaˆ k'oˆ ve chi awˬ, tawˍ daꞈ tuˬ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ tuˬ ve, hpu ehˍ ve iˉ mvuhˇ tcuh ve yoˬ. Suhˍ uˉ tcuhˍ hk'awꞈ ve yaꞈ hk'aˇ hkaˆ awˬ teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ ve k'oˆ ve, oˇ ve maꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ tuˬ ve awˬ heˆ le. Yawˇ chaw daꞈ hk'e le te leh, ca bawˆ daꞈ la tuˬ ve, awˬ haiˬ ca te leh chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ ca yuˬ suh la tuˬ ve, chi ve hpaˇ k'oˆ ve mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ 10 kaˉ naˆ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve chi, chi ve yoˬ le. Kaˉ naˆ nyi awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ hpu ehˍ ve yaꞈ chi shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ yoˬ le. Iˉ mvuhˇ chi shehˍ hpaˇ lehˬ hkaˆ teˇ maˬ shiˍ taˍ leh yawˇ suhˍ uˉ tcuhˍ g'a ve yoˬ. Yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ tawˆ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o miˬguiˬ chi htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ uˉ peunˍ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ taˍ loꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ uˉ peunˍ ve mehˍ. Anˍtiˍhkiˇhriˆ uˉ peunˍ ve mehˍ. Yawˇ suhˍ uˉ tcuhˍ hk'awꞈ ve, yawˇ hkaˆ teˇ maˬ shiˍ ve iˉ mvuhˇ hpu ehˍ ve htaꞈ kaꞈ tcuh ve, yawˇ hk'aw teˇ g'aˇ na tuˬ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ, kaˉ naˆ ehˉ 3 leh 4, zuhˇ tcuhˉ taˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ hkeh teˇ hkeh lehˬ, laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, nyiˇ ehˍ ve iˉ mvuhˇ chi shehˍ hpaˇ, nyiˇ ehˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh tawˆ la ve yoˬ. Chi shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ piˇ lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ aˉ htaw lonˉ teˇ maˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ keuˆ tuˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chaw daꞈ pehˍ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw awˬ hiˉ laˬ g'aˇ suh tuˬ ve mehˍ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˇ awˬ hk'aw lo chi ve iˉ mvuhˇ nyiˇ ehˍ tcuh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo aˉ htaw lonˉ kaˍ ve maꞈ te tuˬ ve awˬ heˆ le. Teˇ pawˆ kaˉ naˆ 5 te leh 6 htaꞈ k'awꞈ g'aw shaˍ. Zuhˇ tcuhˉ taˍ ve sheh lehˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ shehˍ hkeh teˇ hkeh lehˬ, laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, naˆ tawˆ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi shehˍ hpaˇ lehˬ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yaꞈ cuˬ teˇ maˬ htaꞈ vawˆ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh awˬ hk'aw lo, awˇ hkeh awˬ k'aw ji lo tawˇ yaw ve htaꞈ shuˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, Caˬ shiˍ teˇ puˇ ve teˇ htehꞈ leh, choˆ suhˍ shehˍ puˇ ve teˇ htehꞈ yoˬ. Naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ taˇ te luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ naˆ tawˆ ve iˉ mvuhˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpeuꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'e le maˇ ca, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'e le maˇ ca jaˇ le. Naˆ tawˆ ve iˉ mvuhˇ ve awˬ heˆ yaꞈ cuˬ g'awˇ ve le. Caˇ tuˬ kaꞈ g'a pehˇ caˇ ve, a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ-e, awˬ maˇ meuꞈ lawꞈ-e ceh g'a hehˆ leh-a ve le. Heh ngeuˇ meuˬ caˇ paˍ kaꞈ caꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ kaꞈ mvuhˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, maꞈ hpehꞈ ve leh g'a hpaw toˇ ve leh chaw suh ve, chaw tuˍ ve, kawˆ ve, chi hk'e tiˉ g'a hpehꞈ chehˇ pa taw, meuˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ maˇ ca cawˬ taˍ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpuˇ tuˬ ve k'oˆ ve, chi beuꞈ oˇ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve a maˇ g'a ca tehꞈ le. Kaˇ naˆ 7 te leh 8, zuhˇ tcuhˉ taˍ ve awˬ lehˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh teˇ hkeh lehˬ, laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, hpui tu ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi shehˍ hpaˇ ve awˬ meh lehˬ, suh jawˇmawˇ meh ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, miˬguiˬ awˇ pun teˇ pun htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Aˉ htaw meuꞈ ve kaˆ ve naˍ beuˬ naˍ ve leh, miˬguiˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ huiˉ maˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpui tu ve iˉ mvuhˇ chi awˬ suh mvuhˇmiˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve, suh mvuhˇmiˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, nawˬ ngaˇ ca ca-e leh ngaˇ hk'a g'a ve hk'aw lonˉ k'oˍ hk'aw keu ve hk'e le, chi suh mvuhˇmiˬ awˬ shaw hpoˆ ve le. Suh ve maˇ jaˇ tuˬ ve, suh ve maˇ jaˇ tuˬ ve le. Miˬguiˬ awˬ pon teˇ pon htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkawnˍ g'a ve k'oˆ gaˇ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw awˬ pon awˬ hk'aw lo teˇ pon suh tuˬ ve a k'oˆ ve meh, awˬ pon awˬ hk'aw lo teˇ pon suh tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te pa g'a suh ve, a ma pa taw g'a suh ve le, aˉ htaw chaw pehˍ ve g'a hkanˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve a pa taw suh ve, naˬ beuˬ naˬ ve a pa taw suh ve, miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, neˇ heˍ Saˍtanˍ kaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'awꞈ hpehꞈ leh chaw yaˇ k'awꞈ chiꞈ caˇ tuˬ ve, heh hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca k'ai maˇ g'a, awˬ moˍ moˍ te k'ai ve maˇ heˆ k'o, heh hk'aw hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˇ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chiˇ a laˇ puiˉ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ tawˆ la ve, chi teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh chaw yaˇ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve meh. Awˬ pon teˇ pon suh tuˬ ve k'oˆ meh. Chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e chaw suhˍ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ ve le. Suhˍ hiˉ laˬ g'aˇ k'o, awˬ pon teˇ pon law k'o, chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, ca shawˍ a nyi shaˍ. Tawˇ pa haˉ chaw shawˍ guiˇ a ve ceh naˉ, suhˍ hiˉ laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ pon teˇ pon suh ve k'oˆ chaw, chaw hk'aˬ ma ma ve suh tuˬ ve a k'oˆ le naˉ, ca te a nyi shaˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw awˬ pon teˇ pon g'a suh tuˬ ve k'oˆ k'o, chi teˇ hkui hk'e le teˇ hiˉ suhˍ ha laˬ, teˇ suhˍ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hiˉ suhˍ ha ngaˇ chi laˇ g'aˇ ve laˇ, teˇ hiˉ suhˍ ha ngaˇ chi laˇ g'aˇ g'a suh tuˬ ve, teˇ hiˉ suhˍ ha ngaˇ chi laˇ g'aˇ awˬ hiˉ laˬ hpaˆ g'a suh tuˬ ve le chaw. Chaw ca tuˬ maˇ g'a oˬ, yawˇ awˬ cuˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'o yawˇ hk'e te g'a baˬ ve le. Hk'aw kaꞈ suh k'o chaw hk'e te g'a hpehˇ baˬ ve, chaw ca tuˬ maˇ g'a oˬ, chaw awˬ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ k'o, chi pa taw hk'aˬ ma ma hpehꞈ haˍ jaˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ ma ma kawˆ jaˇ tuˬ ve le. Nyi ma shaˍ caˆ chiˇ tuˬ ve yoˬ. Suhˍ k'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo, oˇ ca chehˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ, chiˇ taˆ e ve chi awˬ chi ve g'uˇ shaꞈ hpehꞈ ve meh. Nawˬ chiˇ taˆ e ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ leh, suhˍ k'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a hpehꞈ suh tuˬ ve yoˬ. Kaˇ laˇ ehˉ k'awˇ maˬ te leh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aw a veuˬ. Zuhˇ tcuhˉ taˍ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, co ha teˇ hpaˍ taˇ kuiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha hkiˬ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ a ve, chiˇ taˆ e ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shu k'awꞈ dawˇ cheˆ ve tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, co ha chaw Jawˇmawˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw tuˇ taˇ kuiˬ awˬ hawˉ lo g'a ca gaˬ e ve k'oˆ ve, hkanˍ suh htaˇ coˇ gaˬ e ve meh. Chi ve yoˬ meh. Chiˇ taˆ e ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve chaw, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ chi ve aꞈ nyi loˬ. Co ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve co ha, yehˬ chaw hui, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi shu tiˇ pehˍ ve piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ chi aꞈ caˉ leh k'awꞈ g'aw shaˍ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ g'a sheˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hui htaꞈ nawˬ suhˉ taˍ leh tcuh yaꞈ piˇ tuˬ hk'a mawˇ mawˇ cawˬ tuˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpuˉ e ve aˬ poꞈ zuhꞈ ma teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, yawˇ hui geh teˇ geh awˬ ceˬ te leh, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ teˇ hkui cehˇ taˍ tuˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi, chi ve kaˇ naˉ ehˉ hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo ve, kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo le, kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve co ha teˇ hpaˍ ve chi, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ gaˇ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hui hk'e le tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw cawˬ a sheˍ ve pa taw, maˇ peuˬ sheˍ ve pa taw g'a law a tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu g'a dawˆ pehˍ piˇ tuˬ ve chaw maˇ jaˇ tuˬ ve meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo. Maꞈhtehˍ 24 kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ te leh 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ i nyi shaˍ. Oˇ htaˇ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Chaw suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve meh. Co ha oˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ ve shu tiˇ pehˍ ve piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw kaꞈ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chaw maˇ maˇ hkui hteˇ poˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˉ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ chiˇ taˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ k'oꞈ e ve mehˍ laˇ hkui hteˇ poˬ paiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ tuˬ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ. Oˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ peuˬ hkanˍ suh ve maˇ heˆ law, maˇ hkanˍ suh haˆ. Leh neˇ shaˉ hoꞈ, a teˇ hkui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve, oˉ k'oˍ maˇ pui k'o k'awꞈ tawˆ cheꞈ piˇ ve oˇ hk'e ve naˉ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te k'awꞈ hpehꞈ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ peꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shu k'awꞈ tawˆ cheꞈ piˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve, shu aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve, hkanˍ suh ve, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve, shu dawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ hk'e naˉ naˉ tcuhˍ yaˍ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ a ciˉ uiˍ a, chi taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve a ciˉ uiˍ a k'oˆ ve chi hk'e yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Kaˇ naˆ ehˉ 12 te leh 15 k'o g'aw shaˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˆ 7 hk'awꞈ, kaˇ naˆ 12 te leh 15, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, zuhˇ tcuhˉ taˍ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, ngaˬ nyi leh miˬ hiˆ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi lehˬ mehˬ htuˉ peuˬ hpaˍ daꞈ tawˆ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, ha pa tawˍ ve lehˬ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ mawˬ haw lonˉ meuˆ leh maˇ meh sheˍ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ce ve hk'e, mvuhˇ naw ma ve meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la ve yoˬ. Liꞈ htaꞈ loꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ naw ma mehˉ k'ai ve yoˬ. Hk'aw peuˬ hk'a peu-eˬ leh co hk'a peu-eˬ jiˆ tawˆ e ve yoˬ. Oˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, ponˬ ve chaw hk'a peu-eˬ leh, ponˬ ve chaw hk'a peu-eˬ, ponˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo e leh, hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve haˉ pui teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Kaˇ naˆ ehˉ 16, yawˇ hui lehˬ hk'aw pui teˇ hpaˍ leh haˉ pui teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ce laˇ-oˆ. K'aw jaw hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ehˉ ve nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ faˉ taˍ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyi ma zuhˆ ve awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi gaˬ la peuˬ. A shu teˇ g'aˇ hkanˍ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi gaˬ la peuˬ. A shu teˇ g'aˇ hkanˍ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve suhˍ k'awꞈ suhˍ maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a. Jawˇmawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, sha hteˇ lonˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw paw chaw sha maˇ k'oˆ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ, ponˬ ve hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpaw toˇ leh g'a hpaw toˇ leh g'a ca vaꞈ toˇ tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve k'o, nuˇ to shaˆ g'a tawˆ la ve, maꞈ hpehꞈ ve pa taw a shaꞈ g'a sho ve naˍ beuˬ gaˬ ve a pa taw, maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a ca hpaw toˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Maꞈhtehˍ 24, ka naˆ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo, ka naˆ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ shaˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a hiˍ yuˬ piˇ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ piˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ a tehꞈ te ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a k'awꞈ cheꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ piˇ leh teˇ piˇ yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ nyi. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, mehˬ chi tuꞈ dawˇ hkanˍ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ yanˇ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve mehˬ chi kaꞈ, chi hk'e ceh kaꞈ maˇ ca mehˬ-oˬ. Hk'e k'o tuˬ lonˉ hk'aˬ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ ve nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ ma awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ cawˬ jaˇ jaˇ, chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi gaˬ la peuˬ. A shu teˇ g'aˇ hkanˍ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Maˇ ca nga e ve kanˉ, chaw maˇ dawˇ g'a leh maˇ ca dawˇ tawˆ ve kanˉ, yaꞈ nyi shawˉ leh chiˇ taˆ ve hkanˍ, chiˇ taˆ ve hpehꞈ la peuˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ tcuh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, hk'aˆ suh leh suh oˇ tcuh hk'awꞈ a ve, nyiˇ ehˍ ve iˉ mvuhˇ tcuh leh aˉ htaw lonˉ k'oˆ a ve, naˆ tawˇ ve iˉ mvuhˇ tcuh paˍ leh yaꞈ cawˬ g'oˇ a ve, hkui tuˬ ve iˉ mvuhˇ tcuh a ve, a teˇ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ te ve maˇ k'oˆ, meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ ma maˇ k'oˆ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tuˬ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ yanˇ, chi hk'a peu-eˬ leh tuˬ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ ce. Tuˬ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ taˍ loꞈ e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ shehˆ maˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo juˇ shaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ tuˉ taˇ tuˬ ve mehˍ. A teˇ Hkriꞈ htawˇ kanˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ chi awˬ, lehˬ maꞈ htoˇ a taˍ leh teˇ geh chehˇ a k'oˆ leh, Hkriꞈ ve caˇ paˍ lonˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaiˉ htoˇ daꞈ tuˬ ve, suhˍ hk'awꞈ hk'a geh shaiˉ htoˇ a ve teˇ geh chehˇ a k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaiˉ htoˇ a ve htaꞈ yawˇ tcuhˆ baˬ yuˬ baˬ leh, yawˇ tiꞈ uˉ peunˍ leh yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ fawˆ pehꞈ tuˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve, chi teˇ hkui hk'a geh ve chaw tuˬ lonˉ hk'aˬ lonˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hk'awꞈ maˬ ve awˬ hk'aw lo ve maˇ peu sheˍ. Chi hk'e ce ce a taˍ shaˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve a pa G'uiˬsha tuˬ lonˉ hk'aˬ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ suhˍ maˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ chehˇ. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ, caˇ leh g'awˬ shehˍ yuˬ laˇ-oˆ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˍ yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ gaˇ tuˬ gaˇ piˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hpehꞈ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ha yaꞈ hk'aˇ nu, yonˍ ve teˇ ha, kanˉ te ve teˇ ha, chiˇ aꞈ ve teˇ ha, henˇ yuˬ cawˬ yuˬ ve teˇ ha pun, tawˇ yaw shaˉ yaw ve Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ha pun, teˇ ha pun tiˉ hpehꞈ laˇ-oˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yaꞈ puiˉ G'uiˬsha, Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ saˍ laꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ laˇ ve awˬ to nyi ma kaꞈ nuˇ leh k'ai kanˇ paˆ. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A viˉ saˍ laꞈ, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ na k'ai peuˬ. Tuꞈ lonˉ hk'aˬ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ loꞈ e tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve maˍ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ na k'ai peuˬ. Tuꞈ lonˉ hk'aˬ lonˉ ma suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ loꞈ e tuˬ